Mwazimba.com. Yes. Uthenga wapadeladela kuchokera kwa sing'anga Dr Mafken Damson afiti nonse muchenjele kuchokera ku Phalombe kumalire ndi Mozambiki. Iwo akuziwisa makasitomala awo onse amadera osiyanasiyana kuti anasamukira ku Lilongwe, ndipo mukafuna kuwapeza kwerani minibasi yopita ku Area 25 ku Lilongwe ndi kutsika pa College Depot pansewu wopita kwa Mkona, mukapeza chikwangwani cholembedwa kuti Dr Mafken Damson afiti nonse muchenjele. Pene tangofunsani okabaza pamenepo akulozerani kwa Dr Mafken Damson afiti nonse muchenjele. Iwo ali ndi mankhwala monga asendawana ozikhumira wekha kuzera musitsi, mankhwala amwitano ophatikiza ndi sendawana amwitano pa bizinesi yanu kuti mukhale pwepwete, mankhwala obwezeresa chikondi m'banja, aliso ndi mankhwala akauta amuna anu ngati sakuyenda bwino kwaloka katundu kuti asagwire ntchito, komanso mankhwala otsirika akazi kuti akagona ndi mwamuna wina azingokanirana ngati agalu basi. Amasirikanso nyumba kuti fiti zikaponda pa nyumba yanu siyaluke. Iwowanso amathandiza matenda osiyanasiyana kupatulapo HIV AIDS. Ukafuna manambala ndi 082 40 25 34 kapena 093 12 48 16 komanso 092 73 42 936. Sing'anga Dr Mafin Damson afiti nonse muchenjele ndi mthetsa mwano. Ene mumayenda malokeshoni kumathandiza anthu mudzina la Dr Mafkin Damson, ndikuzani musamala. Dr Mafkin Damson amagwira ntchito okha. Mwachidule, Dr Mafkin Damson alibe agent, amagwira ntchito okha ndi akazawo. Mwamva? Mukafuna muzingoyimba foni pa manambala amene mapatsidwawo, ena angokuberani zamankhwala zosazidziwa mpangano pa mamanyaka ene. Ndipo inu amene mumapanga zimenezo musamale, musalira nkhuku m'mimba. Mwamva? Kana manoni munga nyimotoka ndolika ndolika mwamene avini. Olemekezeka, chilichonse chakonzedwa mu ndondomeko mu mkumano wa azimayi. Good. Tili ndi plani ya direct processing industry. Tifuna azimayi ambiri azilembedwa ntchito komanso ma business. Ndipo pandaurutika madzi otentha zona ndiyeno wantchito nda tamangotiye kwapa, koma apolisi poti akatidziwa, ukudziwa mmene timaonekera nthawi zonse, akatidziwa kuti sitinasambe kaya na zona bwanji. Tingosukusula miyendo yomwe sakatidziwa kaya, tiye tingosukusule tiyeko. Atsikana, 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 tasiyana. Inu simukona kuti umene undangothiwa umene madziwo ndiyeno ulumujira ina bwanji musangutunga madziwo ukapangira kwina osati pamene popo. Ndizona tangozisiye zimenezi basi, tayera basi, tatazisiyeni. Nde iyeyo ndi ndani kuti atiuze zochita? Chikhala analipo azalankhula mbwera zimenezi. Chikhala analipo sakanasikira zimenezi. Nditsuka miyendo yanga ipo mpano, ndipo palibe chimene ungachite, palibe. Tonani madzi amene mukuononga anthu awiri ndikutsukira miyendo imwe ndikukwanira anthu atatu kusamba. Kwakwana tsopano, utseke chikumbuzi chako wamva? Undimvetsere tsopano, ine sine wantchito yako wamva? Ola ine ndi wamkulu kuposa iweyo, ndipo ndinenso amene mamaulungira ni madzi mama aliwonse kuntsinjeko. Sinuzoti kupwetekera mtundu wanji kumapita kumapiri kuwo ukatunga madzi kuntsinjeko. Chabwino, amene ndi mavuto ako osati aina eri ndi ntchito yako. Tamatawazisiye muononga madzi ambirimbiri apa, tamati apa pa basi. Tazisiyeni zimene zichonde. Sindingakude iwe ayi, ndi madama yako koma. Ah, Dad. Ngelo wanga. Mtsikana wanga tsopano. Oh, ukuoneka chipadzuwa mama uno. Zona? Yeah. Mukuti atatha zaka 3 ku America, mukuona ngati angaoneke bwanji? Amayi, ndizigwirizana pati ndikukhala ku America. Ndikuona ngati mango ndisowa kumudzi kuno basi. Oh, ndiye mwana wanga ameneya. Oh, khala pasi, khala pasi, khala pasi. Ndiye no mwana wanga. Pamene niwabweramo. Kodi waganizapo china choti ungachitenso ngati? Aya, ntwende panga masitali anga ku America, ndiona ngati ndipeze kayi nthawi yopuma. Ndifuna malo azinga ngati kuno kumudzi. Ameneyo ndiye mwana wanga tsopano. Mkatikati. Bwanji kungokwatiwa? Ah, mama, musambeso apa. Mwanjira ina. Amayi ako ndineyo taganiza kuti tikupase graduation party iweyo ndi azinzako wiki yamawa. Zona? Iyo. Hey. Adadi, mudziwa birthday yangu ili wiki yamawa. Bwanji ningopangira limodzi. Ndikuona ngati ameneyo ndi maganizo apamwamba kwambiri. Chilichonse kwa iwe mwana wanga ndi chotheka. Ene maganizo abwino kwambiri zedi. Uloma, my princess, ndifuna ndikayendeko pang'ono. Atati ndifuna ndikayendeko pang'ono. Ndasowa malo akunoko ka. Ndikabwerera nditikambirana zina ndi zina zimene mufuna kukambezo. Maganizo abwino. Chimwana changa. Mwana wathu ndi wodabwitsa uyu. Kwa basi. Ndi makambapo sa azimayi. Msonkhano uja unachitika ndithu azimayi uja. Tasankha secretary, tasankhanso treasurer, komanso tasankha chair amene aziyendetsa kuti zinthu zonse zilongosoka bwino. Ho! Pulupulu! Ha, mtsuko wanga mayo. Udoga! Amayi, tabula kuno. Tawanda na mayi. Udoga! Mtsuko wa mayi anga warani. Ha? Yani, waurani mtsuko wanga iwe mfiriwe. Sindikudziwa. Tatsekera kama wako manya uchifiriwe. Wasowa ndani? Wina ndama amene angasowa pasa iwe kunoko. Ama kuchokera pa nthawi imene chika ndi choma amatsukira m'miyendo mwawo pa mtsuko umenewo. Sindikudziwa wasowa ndani. Chani? Ndiye nokuganiza kuti no ana anga ndi makosa ngati iweyo. Wandiswera chimtsuko changa ndikumakhalanso ndi ziwindi kumaona mizera ana anga siyonje. Ha? Ndiwe wotani iweyo? Ndiwe wotani iweyo? Ndiwe wotani? Ndiwe wotani? Ndiwe wotani? Eh? Ndiwe wotani iweyo udoka? Ndiwe wotani? Chabwino chabwino. Ndikuona ngati ndi nthawi yoti uchoke pakhomo pano. Panzimwe wachitaze. Suitama kwa masiku 4 ayi. Ndi chifukwa chani nawenso sunafenda amayi ako aja? Sindikudziwa ayi. Tiona. Okay. Chifukwa changu akulola kuti ndizingokudyetsa pakhomo pano kundibwezera wewe kumeneko. Mzimu wa mako kumandako ndi umene ukudyetse wewe, uziona. Udoka ama ndakupanga jana baba mfiriwe upanga jana ule ha ndikhulupira kuti suna jagwale kantegandika madzi kamene kuswako ha sindinadya mama paja mwandiuza ndisadye masiku 4 unena zona sindikukhulupirira inayi chabwino wazoona nyangwera zanga zili aposo ha ndikufuna zonsezo ziyele mbe ndiyeno mphika wanga mbatatawo usayerekeze kupisa moyi pokhapokha ngati ukufuna kukakukwirira wamoyo ukundimva ukanakhala alubino kwezi ntakugulitsa kalekale koma kudangati makakana yoncho zovuta malonda ndakupanga chani mamepo tamapita ukachepesa balazo okay yabwino ndikupeza usanachape undidziwa kuti ndine mayi kalipinde usachape uone. Chiga Choma. Eya mama taona ndikufuna ndipitekaye kwa neba uko. Eya mwana sasa kuti chitsiru cha mwana ameneyo chizazise madzi mumbiya zonsezo apo. Eya mama mwandimva koma tamva mama. Heu mwaswera bwanji? Ndaswera kaena amayi. Ndikuona ndanine mwana wa mfumu ya 7. Eya ndina amayi. Kulemekezeka kotani uko. Takulandira mwana wa nsikomo. Hey, takulandira na princess. Zikomo. Ndabwa kuti ndizamuone nzanga. Patsikana anga awiri awawa. Nzako ndi ndani pamenepa? Kudoka alipo koma. Eya, ali. Mukunenetsa kuti mwabwera kuzakumana ndi odoka osati Chika kapena Choma. Ndifuna ndikumane ndi odoka chonde. Chabwino. Chika, mama, tapita ukamwera naye odoka. A princess. Poti mwazatendera kunoko. Ndiye ndikupangireni chani? Palibe, ndili bwinobwino, osadandaula. Chakuchiya ukaone iwe, a princess iwe. Odoka, princess Adola. Chakoneleni, koma ndikuoneka bwino wamva? Ndikuzani. Mulungu wanga, mubwera litiro kodi? Mawiki awiri apita. Serious? Yeah. Koma ndakunyadira kwambiri wamva? Sinimambikiza kuti ngakumaneso ayi. Zonadi. Tichitikola nyumbatu. Tichisiku pang'ono ka takhalitsa. Tiyeni. Ndakugulirasa zina zake. Zona? Yeah. Zikomo kwambiri. Ndiyeno. Apulisesi. Akukumbukirabe tapontha bwera ameneyo. Amama amesa ndili kuchikama. Ndikupita konko nkasokoneza zokambirana zawozo. Vuto ndi chana mayi kuwapeza. Akukhangalisa kudzoti iwe ndine timachizirana bwanji. Ndi nkhani yayikulu kwambiri. Taona, chinthu chofunikira kwambiri nchokuti iwe bola ndakuona kuti uli moyo ulipo. Koma unatsala bwanji? Aha, ndisaname. Tafotokoza. Chabwino, zinthu zinali zophweka kwa ine. Ndakhala ndikukhala pa khomo zaka zonsezi, kumangokhala. Amanga undipeza amandikaniza kupita ku sukulu chimwalirana na abambo anga. Chani? Angapangirenji zimenezo? Tadikira. Ayiwala kuti pakhomo pano anachita kukupeza ndi mayi ako iweyo? Taona, tiye tikambeko nkhani ina basi. Ndi America inali bwanji? America inali bwino kwambiri moti ndisakunamize kuli zinthu zoti ndikukaneka kufotokoza. Udoka. Ungakhumbira kubwereranso sukulu? Ndingathe kukamba ndi bambo anga kuti tikambirane pa zimenezo. Uli serious? Ndi serious. Agero, ndifuna kubwereradi ku sukulu. Ndikuwanga chani, ndizipanga chani ku nyumba, ndikungokhala ine. Chimenecho chikhala chabwino kwambiri pa moyo wanga wonse ine. Osadandaula ndi zimenezo, ndikuthandiza, okay? Kanino. Dzina ije ndani? Uyu ali bwanji uyu, Uzo? Sungakhulupirire. Sindinamve kalikonse kokhuza Uzo. Chichokereni iwe muja. Komano, unali serious koma? Ndizopsa kwambiri zinthu zibwanji. Chabwino, ndi zinthu zako zabwino kwambiri. Zona? Anzanga? Zonse zimene mwaligulira ineyo? Oh, ndiwe munthu wabwino. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitse. Tasiya zimenezo Udoka, ndiwe nzanga. Ndiwe nzanga ikhala amene ndili nayo mudzi munomu. Sindingayiwale nthawi yabwino imene timakhala limodzi iwe ndi ineyo. Ndifuna ubwere ku party yanga. Chonde. Chabwino, chavuta ndi chani? Udoka? Adola. Mayi anga ondipezawa. Ndisaname pano panda akundizunza osati masewera. Tem. Chabwino, basi osazengera. Ndibwera. Okay. Mubweredi. Ndibwera. Ndikufuna ndizipita ano, mpepane kwambiri. Ndifuna ndikachizeni mayi anga bwino. Wachita chinthu chachikulu pobwera kuzandiona ine. Zikomo zinthuzi. Sadandaula nzochera zimenezo. Zikomo kwambiri. Ndiwe munthu wabwino kwambiri, Mulungu akudalitse. Tiyeni wakati si apo pa girl. Yeah, tiyeni. Oh, tiyeni ka. Taona, Odoka, chonde tu usalipite ku party. Ndibwera. Oh. Ndibwera. Okay. Ndibwera. Ndikudikirira. Usadandaule ndi china chilichonse ayi. Okay, zikomo kwambiri. Ndibwera ndithu zakumana nawe. Okay, chabwino. Zikomo kwambiri. Ndiyembekeza. Zikomo. Bye bye. Bye. Tangoganizani. Hey! Taona na balanzanga. Tangoganizani zimene zachitika apa basi. Zavala zizikwa kwa alalayu? Hey! Udoka. Amama. Zitheka bwanji mwana wa Igwe? Kupatsa iweyo zovala zonsezi. Akupatseranji? Sindikudziwa. Ndi nzanga lupaja mama. Anandipatsa ngati mphatso ya nzanga. Tashatapula kuchikama kwako kwapa. Zitheka bwanji mwana wa mfumu a 7? Kukhala nzako iweyo. Chifungo guu chili ndi iweyoyo. Wabodza iwe. Chimfiti. Amama, mudziwe chani? Ndikuona ngati wakubera ndalama amene. Kunama kunyengerana ndi mwana wa mfumuyo. Kumpatsira ndalama kuti akagule zovala zimene. Exactly. Mbamu. Zona mwana wanga. Unandibera ndalama zanga. Wandibera ndalama zanga. Mama, mudziwa sinabe ndalama ina iliyonse. Ndisuti mwana wa mfumu uja ndi amene wagula zovala zimene zine sindingabe ine mudziwa. Ukunena ineyo. Ukunena ineyo. Ukunena ineyo. Ukupitiriza kunena ineyo. Ine usatawe iwe. Usatawe tibande wewe. Usatawe. Usatawe. Bwana. Bwana utateko. Mfiti. Chitsiru ya mwana. Ha? Tangoganizani. Okay. Tachitseke chimene chauko chimenecho. Changu tachitseke Tufuna tione nyangwera zanje zimene anangulira amenezi. Tabweretsa kuno. Tabweretsa ni kuno. Good. Mwah. Na izi zokha izi. Izi ndiye nzanga basi. Izi ndiye tacheneratu basi. Hey, taona niji. Designer ya mama kono. Mama nditengene chimenechi, nditengene dress imeneyi. Tenga mwana wanga. Apa ndisanaverapo ndalamphawi ndithu basi. Taona nili. Udzivala iweyo. Tamarengana apa. Ndi ayi. Lako limenelo. Manengeneyonso. Oh, ramba nimwadikira kaye. Ehe, taonani. Chidress yeyera libwino ichi. Imported itu. Tamarenga kaya. Oh, chabwino. Izinaso izi. Zaine izi. Zanga izi. Mama sizabwino tu zimene zizizi. Katundu amene iye seyu ndi waudoka. Sibwino zimene mupangazi ine sindingapange nawo zimezi. Tampatsena mayi. Ndiyo mwana wopusa eri. Tamatenga apa. Umphawi khophe tusanganika bwa. Inu sindikuzifuna izi. Hey! Musiyena mama, musiyena ameneyo. Musiyeni safuna zinthu zabwino ayi. Tioneka yeyika. Iyika fulandero aka. Ayendeka bwino tumene. Zatsikana fekayo. Tatsikana. Ine ndakamba. Ukuona ngati fere ndabereka iwe ndi ndakamba. Umanadziwa iwe amene maonekera, mene maulukira. Ndili kantsikana ineyo. Iwe usanene ayi. Mene mabaira ineyo. Mene mabinjira ineyo. Singafanana ndi manyakanu. Hey, taona ndisunaka. Bye bye. Udo, sili kusangasa dress langayi. Udoka, sili kuoneka bwino. Tandoni ndikuoneka bwanji kodi? Tandione. Udo. Udo pepani zimene zinamanga kupangazi. Okay. Sadandaula china chise chikhala bwino bwino. Taleka kulirako. Lo, udoka. Kusunyiza kuti suda chabe zovala zija wasa zija. Supesa. Chimwana yowanda ntchito. Oh, ukundiyang'ana ine tsopano. Ukundiyang'ana ine chiduso chakocho. Chiyako. Tamaya baba. Tamaya baba. Mwana wapusi. Udoka? Nonsense. Untayangane na amai ako godomala eti. Mwana wopusa. Tabenjilirabe tu tabenjilirabe. Chika ndi njala. Chika ndikuti ndi njala. Kitchen ndilolo pita ukaziphikira wekha bwanji kundisokoneza ine. Amama, ndi njala. Sindikudziwa kuti chitsirucho chikudokacho chikupanga chani ndi chakudyacho. Mukutanthauza kuti chakudya sichinakonzedwe? Eh, mama. Tabala kuno. Udoka? Eh, amayi. Ndi chani chimene chikupangitsa kuti chakudya chisakonzedwe msanga? Ana anga afe ndi njala apapa zona? Amama ndapita kumadzi. Ndiyeno? Ndiwe woyamba kupita kumadziko? Eh? Tapita ukatikonzere chakudya changu sanakupakuleko apa. Nonsense. Komano amama, bwanji Chika andichoma abwera azandithandizeko kuphika chakudyachi. Zilero chakudya chingathe kukonzedwa mwachangu. Ndatha kuona. Uwati ana anga abwera azakuthandiza kutani? Atochokera ku sukulu ku sekondari sukulu koko. Akuphikira iweyo? Iwe udzingo jagwada pakhomo pano. Tabwerera, tamapita, ndipo ngati sukonza chakudya imenecho 5 minutes, undimva pakhomo pano uzionaso. Nonsense. Chakudya chakonzedwa. Oh. Chakonzedwa? Uli ndi mwayi mwa ambuye we. Pita ukatenge. Ndalipira ukatenga ndingatha kuchanji mtango chapa. Chitsiru cha munthu. Mbalame. Mbuzi za anthu ngati zimezi kumangopanda basi. Changu changu apa. Chilawe. Ngati ubwera uzachilawe chakudyachi, ndiye uziti bwera uzalawe chakudyachi. Sindikutomvetsetsa amayi. Udoka. Pamene ulipo ungathe kuti pandi poison ilonsefe. Bwera uzalawe chakudyachi kuti ndikhulupirire kuti mulibe kanthu kena kalikonse. Jesus. Jesus watani? Ama koma chakudyachi nchocha kwambiri. Chakudyachi nchamoto. Chakudyachi nchamoto. Palambuye pamene papa. Osandilolera nthuli yanga atukoma. Tiyeni bya. Kazipita ano. Ama ndati kazipita. Ama koma sindinadye chakudya changa. Ngati ndani? Chakudya chako ngati ndani? Udoka wandiphwanyira mtsuko wanga. Ndakufuna kudya chakudya changa. Udoka. Tena kuti ndichokera pamaso panga sensena mwenye mchintangochi. Anofya. Amama ndi njala sindinadye kuchokera mmamawa ine. Dikira uja mtengo wangawa. Uja mtengo ija mtengo wangawa. Amama munthu sanadye kalikonse. He angelo zisakuzeni. Angojeko amama chonde adyeko. Adye chani? He? Adye chani? Wewe zimene mayi ake ankandipanga ineyo adakali ndi moyo. Chifukwa anali mkazi woyamba. Bambo anu anamwalira kumakonda mayi ake iye kuposa ine. Chikhala ili inayo ndamene ndamwalira mayi ake nkukhala ndi moyo panopa. Mukuganiza kuti mukadakhala ndi mtendere pakhomo pano? Mwana ngati iwe. Mama, sivuto lake ayi. Sivuto lawo toka imene. Sivuto la iwe. Chikuyo kwako. Dzimiro modzo. Afofue. Ihe m ga-eme mama bịa kpọrọ m nne, mama bịa kpọrọ m nne, mama bịa kpọrọ m nne. Olemekezeka ndikupatsani moni. Azikuluakulu moni. Mokondwa ndi modzichepetsa ndi mtima wakukondwa. Pano ndikupatsirani mwana wanga, mwana wathu oyamba ndiye khayo omaliza dokotala, mwana wanga Dr. Uzoma Masi. Pano tidakali chikonjwere kuti atatha zaka 7 kunja. Mwana wanga kumapeto kwake wabwerera ku nyumba ndi thanzi komanso ndi masomphenya akulu kwambiri. Mwana wanga tabwera. Ineyo ndimanyadira nawe kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwana wanga kunenetsa walandiridwadi. Patithokoze milungu pachitetezo chawo chimene akupatsa iweyo pa zaka 7 zimene wakhala kumeneko. Lero lino mtima wanga wadzala ndi chimwemwe chifukwa chakuti pano patili naye wapaderadera dokotala wa mudzi mwathu muno. Ndinapanga dongosolo la utsogoleri umenewo chifukwa ndimafuna kuti iweyo ukumane ndi mtsogoleri wina aliyense amene akutsogolera ufumu uno. Ndimafuna kuti iwe ukumane nawo mmodzi kwa mmodzi kuti mukambirane, kuti akufotokozere kuti ndi ukhondo wanji umene akufuna. Mwana wanga, mwana wathu, ndikukulandira kachikena. Olemekezeka azikuluakulu a mufumu uno, ndalemekezedwa ndi mkhumano umenewu. Ndanyadiradi kuti ndabwereradi kwathu. Pamene ndinali kunja kwa zaka 7 kupanga za udokotala zimene ndimapangazo, ndinali ndi china chake maganizo manga kuti ndichipereke kwa anthu anga, chopindulitsa cha maphunziro amene ndimapanga kumeneko. Ndiye cholinga cha maphunziro anga ndinkafunitsa kuti ndionesetse kuti no mwamangidwa zipatala zambiri mu ufumu muno maka kumamidzi. Ndinalonjeza chimenecho, ndipakubwera panga ndikonza chipatala chachikulu chimene chitathangatire dera lathuli. Olemekezeka azikuluakulu nonse, ndili pano kupempha ndi chithandizo kuchoka kwa abambo anga kuti no ndi zithandizo zonse zofunikira pa chipatala, ndipo chipatala choyamba chikhala mudzi muno mu Ibwezerandi. Ibweze kwenu. Kwenu. Kwenu ano. Ndi mzimu umene tangopeza kuchokera kwa dokotala wathu wachinyamatayo Dr. Uba. Ndili pano kulonjeza malo mwa anthu onse utenge malo aliwonse akulu mmene ukufunira pachipatala chimene ukufuna utachimanga. Sindikumvetsetsa ayi. Sindikumvetsetsa ulo pang'ono pomwe mwana wanga. Bwanji chipatalacho sudachika ku tawuni? Madala, chipatalacho ntachika ku tawuni ndithandiza bwanji anthu amene wawa? Kanino ndingathandiza bwanji dera lino? Inetu ndi amene ndakupitisa kumene kuja ku yunivesity ku. Ndimvetsere, sindaononge ndalama zanga ndi mtima wanga kukutumiza kunja ku yunivesity kuti ubwere kunoko kumudzi kuno uzapanga zimenezi. Adati kunja kwake kutiko ndidapanga china chilichonse kuchokera kuno mudzi muno. Maphunziro anga onse mukudziwa ndinachita kuti ndithandize anthu akumamidzi ngati kunoko. Ndifuna ndithandize anthu achimidzi madala. Ndi anthu angati amene azikupasa ndalama ku chipatala chakocho? Ndiweyo ndi mayi akone? Kapena afumu a 7 aja ndi akazawo? Kapena ndani? Amayi, ndinakhala dokotala kuti nditulumutse mtundu wa anthu, osati ifo ya ndalama. Ndifuna ndikhale konkuno, ndikupanga chipatala konkuno. Kukhala kuno kwa chani? Kutino mmawa lino amfumu akugwiritse ntchito ngati kapolo wawo dokotala wawo wakupalansiko. Ndiyeno ukufunika ukamange ku tawuni. Adati ndamanga kale zimenezo. Ndifuna ndikhale kuno ndikumanga chipatala. Ndikufuna ndapatse anthu athu chisamaliro cha chipatala chooneka bwino. Simukuona kodi? Come on adati, tamvetsetsani kuone, okay? Ndiyeno chuzika ndi munthu woti ngomane naye panopa. Wobweramo afuna tivute chifukwa wakaphunzira kunja kuno. Uchedu anasanduka mbusa ndipo adapita. Mwana wanga omaliza uyu panono ndi dokotala. Ndiyeno momwe mutandichokereso wazipangira yekha kuti akhale nyoni dokotala wachimudzi. Amunanga mumpange kuti amvetsetsera ameneyo. Mumpange kuti amvetsetsera ameneyo. Apo biya zichudwa kuti Pastor Village Doctor. Ndiye naye zimenezo. Hey, wokondedwa wanga, nzinyadisa kukuonanso. Upange chani kuno? Ndaona chachi uzingopita sana, sindifuna kulankhula ndiyo. Tazipita. Udoka, ndikudzoti kwiya. Ndikudzoti sungathe kundimvetsetsa. Tamvetsera palibe chifukwa choti timvetsetsa, timvetsetsana chana pano, munandithawa basi. Koma lero ndimvetsetsa. Umatanthauza zambiri kwa ine. Iwe ndi chifukwa chimene ndabwerera ine kunyumba kuno. Sindikukhulupirira. Sindingakukhulupirirenso. Tadikira. Koma ine ndimakukhulupirira. Tamvetsera. Zaka zonse ndakhala kumene kukuzi. Ndakusowa kwambiri. Tamvetsera. Ndakusowa ine ute. Chimenecho ndichoonadi. Ungandisirenji m'mavuto oterewa ine. Unandichokera mopanda chiyembekezo. Osayimba foni ngakhale message yoti ndidziwe china chilichonse cha iwe. Zonsezi zazidzidzizo. Maphunziro anga anali othina kwambiri. Zinandifikiranso mwazizi, ndinalibenso nthawi yoti ndizikonze ndekha. Tamvetsera, nthawi zonse ndimakumbukira mmene ndimayionera nkhope yako, mtima wanga umaotcha. Zaka 7 uzo, zaka 7, sikudziwa kuti ine zimandiona chani, sikudziwa kuti ine chimandichitika nchani kunoko. Pepani. Chifukwa ine ndinkakukhulupirira, ndi ndinkangoona ngati unapeza wina basi, ndi mumtima mwako mwe unandifufuta ineyo. Come on, ungaganizirenji bwanji zimenezo? Ukudziwa kale kuti iwe ndine chikondi chathu nchochokera kumwana. Ndiwe wekha wa ine, ndipo ukudziwa zimenezo. Ndakusowa, ndakusowa kwambiri. Ndakusowaso. Ndifuna ndizipita tsopano. Chifukwa chani? Oh, come on. At least bwanji tingopita ku nyumba mwina tikakhale nthawi yabwino ndine. Ine ndakusowatu kwambiri, koma kudziwa ndimapanga zina zake mkatimo, ndi mayanga undipeza aja ndikalipira. Okay, ndiyangomaliza zimene mapangazo, ndikupeza pompano. Unazona? Ndinenetsa. Ndibwera kaye. Utoka. Wakhala ukukamba zokhuza mayi ako ukupeza. Nanga zokhuza mayi ako? Mayi anga anamwalira zaka 5 zapita. Pepa kwambiri. Koma chinachitika nchani koma? Moyo ndisaname, sunalopheka kwa ine. Amayi anga undipeza ulo ndipange chinthu chabwino, kwa iyo chimakhala chinthu choyipa. Ndili ngati kapolo pa nyumba ya bambo anga. Komano amapanga zimenezo kwa iwe ifo chani? Sindikudziwa. Anangosintha mwazizizi bambo anga atamwalira. Pepa kwambiri ifo cha bambo ako ndi mayi ako. Zomvetsa chifundo. Zaka ziwiri utangonyamuka, mayi anga anamwalira. Ndimangoganiza ngati dziko langa basi lafika kumathero. Bambo anga amandikonda kwambiri, zimene mayi anga undipeza amadana nazo. Ndipo patangothetsa zaka ziwiri bambo anga anafanso, kungondisiya ine ndekha, kundisiya ndekha. Anafa ndi kundisiya ine m'mavuto amenewa. Sufunika ulira, okay? Ugwire mtima wako. Zachilendo zimayenera kuchitika. Uzo sikudziwa kuti ndadutsa muzotani. Sikudziwa kuti ndadutsa muzotani. Chikhala sinimazilimbitsa mtima ngati ine munthu wamkulu. Ndikanafa ndi mtima basi. Popanda aliyense, popanda bambo anga, mayi anga, ulanzanga. Ngakhalenso iweyo. Ndabwereranso chifukwa cha iweyo. Osadandaula. Timaliza nkhani ya chikondi imeneyi. Ndimakukonda. Ndimakukondanso. Nachi chidziwitso kuchokera ku bungwe la omasulira mafilimu achichewa muno Malawi lotchedwa Movies Interpreters of Malawi, MIMA. Malingana ndi kusintha kwa zinthu motsatana ndi malamulo a dziko lino la Malawi, kwakhazikitsidwa ndondomeko ndi malamulo kuchokera ku gulu limeneli motsatana ndi malamulo ochokera ku Copyright Association of Malawi, COSOMA, pa mafilimu omasuliridwa mchichewa. Muchikhalire chiyambire tonse timadziwa bwino lomwe kuti kupanga mafilimu ophatikizaphatikiza ambiri chimpukutu cha mafilimu mu diski imodzi yomwe ena amayilemekeza poyitcha kuti collection ndikoletsedwa m'Malawi muno. Ndiye mwina enanu simumadziwa kuti kugula ngakhale ya chizungu ija collection ya chizungu ndikoletsedwa mu dziko lino. Ndiye ife pano tili pa nkhani yathu ya mafilimu amene timamasulira muchichewa ndi chenjezo lathu kutino yense ndikutitu yense opezeka akupanga mafilimu athu omwe tikutulutsa pakadali pano kuwayika pa collection 10 in 1, 8 in 1, 6 in 1, 5 in 1, 4 in 1 ngakhalenso 3 in 1. Ameneyo ndi chimodzimodzi watenga chimpeni chakuthwa watibaya nacho pamimba pomwe ife timadyera anthu omasulira mafilimu. Ndiye nafenso tidzachita mopanda chifundo ata pang'ono, tilolera ndithu mafelano koma kufera ntchito yathu. Tikudziwa kuti enanu ndi mijomba yachiyawo yamakani, ndiye inenso ndikulankhulane nanenso ndi mjomba wapaphata, ndithudi tithananso muchiyawo. Tikudziwanso kutinso ena mwa akuluakulu omwe mumatulutsa makolekshoni mumagwirizana ndi mabwana ena akukosoma kuti azikutchinjirizani zikakuonekerani. Ndiye tapezanso njira zoposera pamene mukuganizirapo kuti ndithu tithane nanu inu amene mukutidelera inu. Dziwanitu kuti timba samachepa ndi mazira ake. Ife omasulira mafilimu timayigwira ntchito yosangalatsa inu Amalawi, koma mutati mutione kumene tikuchokera mmene timaonekera ndi zomvetsa chisoni, koma mabwanawo akukandira zimimba atu uko ifeyo nkukhala makasu awo. Ndiyeno pano bungwe la MIMA labwera kuti lizakonze zinthu tsopano. Ndiyeno mukamva uthenga umenewu chonde mugwiritse ntchito, musazanene kuti ife sitinanene. Musabene mafilimu amene tikutulutsa ife muchichewa kuwayika mmakolekshoni. Ngati mukufuna muzigulitsa single filimu imodzi mu diski imodzi. Chonde Amalawi nonse, kaya ndinu ama video show, musagule kapena musapachike pa video show yanu ma collection, gulani masingo filimu imodzi mu diski imodzi. Chonde tikondeni Amalawi nonse kuti tidzigwirabe ntchito ija yokusangalatsani mpaka natu Yesu adzatitenge. Tapereka uthengawu mwamtendere, ndiye Baibulo limanena kuti ukakanika mtendere esani zina, ndiye mukakanika kungomva tithana nanu. Uthengawu akukupasirani ndi abungwe la MIMA kuchokera mu ndondomeko ya COSOMA.